Tsawra hkungga ai nuwa hpunau hpung sha ni yawng hkra ngwipyaw hkam sha nga myit ga, ngu nna shakram dat ai law. Dai ning na Hkristan dinghku bat hta e, anhte yawng hkra jawm hkam la na matu, ndai shara kaw na mungga hpe htawn shaleng dat ai law. Dai ning na mungga hta e, daw manga hku nna garan da ai. Nambat langai gaw, anhte Hkristan dinghku hta kahkyin gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai lam langai mi. Nambat lahkawng gaw, Hkristan dinghku hta kanu yan kawa gaw, kanu kawa chye tai ra ai lam jawm sharin la ga, ngu ai lam. Nambat masum hku na gaw, Hkristan dinghku hta makam masham nli tum gat hkai nna galu kaba wa hkra jawm shakut ga, ngu ai lam. Nambat mali hku na gaw, Hkristan dinghku hta Hkristan arawn asam hte asak hkrung na matu jawm shakut ga, ngu ai hte, nambat manga hku na gaw, Hkristan dinghku nta masha ni yawng hkumhkrang myit masin wenyi yawng hkra hkam kaja na matu jawm shakut ga, ngu ai ndai lam manga hpe e htawn tsun mat wa na hku re. Shawng nnan, nambat langai hku na, Hkristan dinghku hta kahkyin gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu nna lata da ai ndai daw hta e, anhte Hkristan dinghku hta kahpu kanau, dum nta masha ni, kanu kawa ni yawng hkra kahkyin gumdin ra ai lam hpe e jawm n-gun la ga. Nambat langai hku na, kahpu kanau shada, anhte Hkristan dinghku hta kahpu kanau shada kahkyin gumdin na matu, grai ahkyak ai lam hpe mu lu ai. Ga shadawn, Mahte a laika daw kaba 5 daw kaji 23 kaw na 24 hta, Karai Kasang hpe da hkungga nawng ya hkyen ai shaloi da, tinang a kahpu kanau wa hte n hkrum n ra rai yang, dai hpe shawng nnan jahkrum mu da, reconcile shada mara dat ya hkat ga da, ndai hpe e, anhte ni kahpu kanau shada shawng nnan hku hkau, reconcile hkrum ra na matu shawng galaw ga, ngu ai dai hpe mung ahkyak ai. Ngut ai hpang, madu jan yan madu wa hta mung kahkyin gumdin na lam ahkyak ai. Ndai dinghku kata hta, nta madu jan hte nta madu wa mung shada shagrit shanem ai hte hkungga lara ai hte kahkyin gumdin na matu ahkyak ai. Ehpesu laika daw kaba 5 daw kaji 21 kaw na 33 hta e, madu jan madu wa ni hpe e shadum da ai hpe mu lu ai. Ga shadawn, Hkristu hpe hkrit kamyin ai hte nanhte shada da npu e taw nga mu, ngu ai gaw, shagrit shanem mu, ngu ai ga rai nga, matut nna daw kaji 22 hta e, numsha ni e, tinang a madu wa hpe hkrit hkungga nga u ga, ndai madu jan ni mung madu wa hpe e hkungga lara na, respect jaw na ahkyak ai. Dai hte maren, la ni madu wa ni hpe mung shadum da hta, la ni e da, Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra nna shi hkum hpe nan de a matu ap kau ya wu ai hte maren, nanhte a madu jan ni hpe tsawra nga mu da. Dai majaw, madu wa ni mung madu jan hpe e tsawra rai nna, madu jan madu wa lahkawng yan shada hkungga lara shagrit shanem nna tsawra hkat na matu ahkyak ai. Ngut nna kasha ni hte kanu kawa ni a lapran hta mung kahkyin gumdin na matu ahkyak ai. Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 1 kaw na 3 hta e, ma ni hpe shadum da ai. Ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai Madu hta madat mara nga mu, dai gaw ging dan ai lam rai nga ai. Nang nga mu nga mai ai hkrum nna, na a nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga lit ga, na nnu yan nwa hpe hkungga lara di mu. Kasha ni mung kanu kawa sharin shaga ai ga hpe madat rai sa nga jang, asak galu kaba ai hte nga mu nga mai na lam hpe e shadum da ai re. Dai hte maren, ndai kasha ni a kanu kawa ni hpe mung shadum da ai hta, kanu kawa ni hpe mung, nanhte mung nu wa ni e, nanhte a kasha ni hpe masin hkum shapawt myit, dai Madu a sharin achyin ai hte daru shadum ai lam hta e shanhte hpe bau maka nga mu, ma ni hpe tsun ra ai, sharin ra ai lam hta, ndai kanu kawa ni mung sharin rai nna shada kahkyin gumdin tsawra rai let nga na hpe shadum da ai hku re. Ndai hku dinghku kata hta kahkyin gumdin ai lam n nga, nang shoi nang sha shada n pyaw n ngawn rai sa nga jang, dinghku kata kaw sha n-ga, mungdan ting hta hkra wa ai lam hpe ma anhte Chyum laika hta ga shadawn ni hpe mu lu ai. Ga shadawn hku nga jang, hkawhkam Dawi a lakhtak hta e, shi a kasha ni hta e, ndai shi a hkawhkam jan ni kaw na, madu jan ni a kasha ni ngai hte ngai n htuk hkat ai lam nga ai, shada roi rip hkat ai lam nga ai, hpang jahtum sat kau hkat ai aten de du hkra du wa ai. Dai hte maren, Shawlumon hkawhkam a lakhtak hta mung, Shawlumon hkawhkam gaw madu jan 1000 nga ai. Ndai 1000 kaw na, kashu kasha ni kun dinghku hta n ru n ra re majaw, Shawlumon hkawhkam nan mung Karai Kasang kaw na lam yit mat wa ai lam ni nga ai zawn, shi a lakhtak lai mat wa ai hpang, shi kasha ni a prat hta e mungdan gaw lahkawng brang rai nna hka mat wa ai hpe mu lu ai. Dai majaw, Hkristan dinghku kata hta kahkyin gumdin ai lam ngu gaw grai nan ahkyak ai hpe anhte ni mu lu hku re. Daw lahkawng hku na Hkristan dinghku hta kanu yan kawa gaw kanu kawa chye tai ra ai ngu hpe mung anhte ni n-gun atsam la ga. Dai ni na aten hta anhte Hkristan dinghku hta e n ngwi n pyaw byin ai lam ni hpe yu ai shaloi, kanu yan kawa gaw kanu kawa ni gun hpai ra ai lit ni hpe n gun hpai ai lam ni hpe mung mu lu ai. Ga shadawn, ndai dum nta masha ni ra ai malu masha, labu palawng, ndai zawn re nga na matu shim lum ai dum nta ni, ma ni, myit sim myit sa rai let, kanu kawa tsawra shingwang myit npu hta e galu kaba wa na lam ni, shanhte hpe tsawra ai lam ni, n-gun jaw ai lam ni hta e, anhte kanu kawa ni gawng kya ai lam ni nga chye ai. Dai majaw, ndai kasha ni a myit masin hta e garen ai lam ni nga ai. Nkau kanu kawa gaw sumtsan kaw na ja gumhpraw tam let shagun ya ai ni nga ai rai timung, shanhte ma ni hku nna kaga kanu kawa ni a kasha ni hte maren, kanu kawa tsawra ai, n-gun jaw ai lam ni n hkam la lu ai majaw, shanhte a myit masin hta e garen ai lam ni, nga ai lam ni hpe mu lu ai. Ndai a majaw, anhte dai ni kanu kawa tai ai ni mung, kanu kawa chye tai ra ai lam hpe anhte myit dum ra ai. Gaja wa teng sha nga yang, anhte kanu kawa ngu gaw, Karai Kasang jaw da ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang a malai, anhte ni bau kyem ai, bau kaba ai, shakung jahpat dat ai, shachye shajang ai lam ni rai nga ai hpe anhte ni mu lu ai. Karai Kasang a lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw kanu hte mung bung ai da, kawa hte mung bung ai da. Ndai myihtoi Esaia a laika ni hkan yu ai shaloi mung, kanu hte shabung da ai lam, Karai Kasang hpe kanu hte shabung da ai lam, kawa hte shabung da ai lam ni hpe mung anhte law law mu lu na ga ai. Ga shadawn, ndai kanu hte bung ai Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe hkye la na matu, shanhte bawng dung ai kaw na shalawt dat na matu, kanu ni ma shangai shaloi shinggyim machyi ai zawn, Karai Kasang mung grai machyi hkam na, shi a amyu masha Israela masha ni hpe hkye shalawt dat ai lam hpe mu lu ai. Dai mung kanu hte shabung da ai lam ni re, kasha ni a ga san san hkrum ai lam ni hpe mung anhte mu lu na, kanu zawn zawn ndai Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe e shangai ai shani kaw na shi pawn ba ai hte, asak kaba, baw hpraw dingla u-gut gu wa ai ten du hkra, Karai Kasang gaw kanu zawn zawn rai na, ndai shi a kasha hte bung ai Israela masha ni hpe pawn ba ai, ngu ai hku na, ndai hku shabung da ai lam ni nga ai. Ndai Israela amyu masha ni gaw shanhte bawng dung mat wa shaloi myit hta kaji garen ai. O, anhte hpe Karai Kasang malap kau sai kun ngu myit ai shaloi, Karai Kasang gaw tsun ai, gara kanu gaw da, tinang a chyu jaw ai kasha hpe malap kau na mi da, kanu gaw chyu jaw ai ma hpe n malap ai zawn, Karai Kasang mung n malap ai da, lama wa chyu jaw ai kanu malap kau ai rai timung, Karai Kasang gaw n malap ai, nga na ndai hku shabung da ai lam ni law law hpe mu lu ai. Dai hte maren, kawa hte seng nna mung, ndai kawa langai mi a lit hpe gun hpai ai ni hpe mu lu ai. Ga shadawn, Esaia laika daw kaba 63:16 hta, Yehowa e, nang nan anhte a Wa rai nga ndai, gaja wa nang anhte a Wa rai nga ndai, anhte hpe mawai la ai wa rai nga ai. Karai Kasang gaw kawa zawn hkye la ai, mawai la ai, ndai hte bung ai, ngut jang, daw kaba 64 daw kaji 8 hta, Yehowa e, nang gaw anhte a kawa rai nga ndai, anhte gaw ga kagam rai nga ga ai, nang gaw dibu sama rai nga ndai, anhte yawng na a lata a amu rai nga ga ai, nga na, kawa gaw kasha ni hpe e, dibu sama zawn zawn e, kaba wa shaloi, samlang maga kap ai hte, myit su ai hte Karai Kasang ra sharawng awng ai hku na, kaba wa lu na matu kawa ni kaw lit nga ai. Ndai zawn zawn ai na, Karai Kasang a shatsam da ai kanu kawa tai ai ahkang anhte lu ai hpe, dai ni anhte kanu kawa ni myit dum rai let e, ndai kasha ni hpe Karai Kasang a malai anhte ni bau maka nga ai ngu hpe e, myit dum ra ai. N rai sa nga jang, anhte kanu kawa ni gaw kashu kasha ni naw kaji shaloi, dai hku shadam da, kabai da, shing n rai bau maka shaloi mung, masin pawt ai hte, nanhte lam hkawm yang lagaw kayat daw ya na, baw adup ya na, sat kau na, ngu ai ndai zawn e, ga hku rai timung, ta hte rai timung, ndai hku galaw ai shaloi gaw, ma ni a myit hta e trauma ngu ai myit ningma ni lu mat wa, myit ningma lu jang gaw, myit ana mung byin wa lu ai. Dai majaw, ndai kanu yan kawa gaw Karai Kasang a malai, kashu kasha ni hpe bau maka nga ai re ngu hpe anhte myit dum ra ai. Daw masum hku nna, anhte Hkristan dinghku hta makam masham nli tum gat hkai ai hte, dai nli tum ni kaba wa du hkra mung, anhte ni atsawm sha bawp, ndai shadu ra ai lam hpe e, anhte jawm sharin la ga. Dai ni anhte Hkristan dinghku ni hta kashu kasha ni hpe e, makam masham hta kaba wa lu na matu, grai n loi ai lam ni nga ai. Anhte dinghku nta masha ni hta e, mungkan hpaji shakut shaja ai a majaw rai rai, ja gumhpraw tam ai a majaw rai rai, shing n rai, lagawn ai a majaw rai rai, rau sha nawku ai lam ni, ma ni hpe e Chyum laika sharin ai lam ni, ndai hta e gawng kya wa ai lam rai nga ai. Ndai zawn re ai ten hta e, dai ni anhte myit dum na lam gaw, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai kasha ni, sagu hte bung ai ndai ma ni hpe e, anhte atsawm sha makam masham hta e woi kaba dat na matu ahkyak ai. Ndai Yesu gaw Simun Petru hpe san ai, tsun ai, "Nye a sagu kasha ni hpe bau nga u, nye a sagu ni hpe rem nga u, nye a sagu ni hpe bau nga u," nga htet da ai hte maren, dai ni anhte mung sagu kasha ni hte bung ai, tinang a kashu kasha ni hpe tsawm sha makam masham hte e bau kaba dat na matu ahkyak ai. Hpa majaw ndai hku rai na ahkyak ai ta nga jang, Chyum mungga sharin ya ai shaloi, ndai Chyum mungga nli tum gaw, ma ni a myit masin kraw lawang hta tu kaba wa ai hte, kaja ai, n kaja ai, dawdan ai, moral, ethics, faith, ndai ni makam masham hta ngang kang ai shaloi gaw, tinang a kaja ai hte n kaja ai hpe lata la na, mai kaja ai sak hkrung lam hta e hkawm sa na matu, ndai hku rai na byin wa lu ai. Shinggyim masha ni kaw gaw da, hpa hte bung ai ta nga jang, ndai hka gawm langai hta e da, yege dong langai bang dat yu da. Dai yege dong a tsa lam 98 ram gaw hka kata lup nga ai da. Tsa lam 8 ram hta she, shi hpe shinggan kaw na mu lu ai da. Dai hte maren, anhte shinggyim masha ni a htaw myit masin kraw lawang kata kaw n mu lu ai makam masham hte e manu shadan ai lam, dai ni gaw kata kaw rawng nga ai da. Dai makam masham hte manu shadan ai lam hpe anhte ni gaw shinggan de tatut hkrang shala tsun shaga galaw hkawm sa ai lam hpe sha masha ni mu ai da. Dai majaw, ndai mungga hte galu kaba wa na matu, dai ni anhte gun dinghku hta e jawm shakut shaja ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Daw mali hku na gaw Hkristan dinghku hta e Hkristan arawn nsam hte asak hkrung na matu anhte jawm sharin la ga. Kaning re ai lam hpe Hkristan arawn asam ngu na anhte tsun lu na? Arawn ngu ai gaw, ndai English hku behavior, conduct, habit, practice ngu ai anhte na ndai kyang lailen ni, sat rawat ni, nga sat nga sa ni, tatut galaw sa, ndai ni gaw arawn rai nna, asam ngu ai gaw hpa baw ta nga jang, appearance, expression, anhte a ahpraw nsam ni, ndai shinggan kaw na mu lu ai amawn asam ni, ndai hpe tsun mayu ai. Dai majaw, Hkristan arawn asam ngu gaw, Hkristan ni a myit mang ai lam, tsun shaga ai lam, shamu shamawt ai lam, tatut galaw ai lam, shinggan kaw na mu lu ai lam, ndai ni hpe e, anhte ni Hkristan sak hkrung lam hte hkawm sa na matu, Hkristan arawn asam hte hkawm sa na ahkyak ai. Ndai Hkristan arawn asam kaw e tsun ai shaloi, aw, tsawra ai nga jang, dai sha n ga i, tara rap ra ai mung lawm wa ai, n gaw n wai ai, jaw lu jaw sha ai, amyu myu re ai lam ni nga. Dai majaw, Hkristan arawn asam gaw, ngai ndai galaw sai, ngut sai ngu n re sha, htap hte htap, lam hte lam, anhte Hkristan arawn asam hpe bu hpun dagraw ra ai lam nga ai. Ga shadawn 2 Petru daw kaba 1 daw kaji 5 kaw na 7 hta e, makam masham myit hta san seng ai, san seng ai marai, san seng ai marai hta chye chyang ai, chye chyang ai hta koi gam ai, koi gam ai hta shakut sharang ai, shakut sharang ai hta tara hkungga ai, tara hkungga ai hta hpunau hpe tsawra ai, hpunau hpe tsawra ai hta n gaw n wai ai myit, ndai hku lam hte lam re ai majaw, Hkristan arawn asam ngu gaw law law nga ai. Ndai gaw kasa Petru sharin ya ai lam re. Kasa Pawlu mung, Hkristan arawn asam hte seng na law law sharin ai. Dai gaw e, shagrit shanem ra ai lam ni sharin ya ai, shada myit hkrum mang rum rai nga na sharin ya ai, ngut ai hpang, hkum shan a ra marin ai lam hpe koi gam na sharin ya ai, tsawra ai myit hte sak hkrung na matu sharin ya ai, gam jaw gam ya ai lam, ndai mung Hkristan arawn asam re ai, ngut jang, kaning re ahkying aten hta rai timung, tutnawng e kabu gara ai, sak hkrung chye ai lam, ndai ni mung Hkristan arawn asam re ai. Dai majaw, anhte dai ni Hkristan dinghku ni hta e Hkristan arawn asam hte sak hkrung lu na matu mung, ndai lam ni hpe anhte ni jawm bu hpun dagraw rai nna, sak hkrung ra ai. Hpang jahtum, nambat 5, daw kaba 5 hku nna, Hkristan dinghku nta masha yawng hkra hkumhkrang myit masin hkam kaja ra ai lam hpe e jawm sharin la ga. Ndai Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan da ai shaloi, hkrung nga ai myit masin rawng ai masha, ndai hku rai na hpan da ai. Dai majaw, anhte shinggyim masha kaw e hkrung ai nsoi nsa nga ai, ndai shan, hkum shan, hkumhkrang nga ai, wenyi nga ai, ndai lam ni yawng hkra hkam kaja na matu ahkyak ai. Dai ni na aten hta myit ningma lu ai lam ni law law nga ai. Ndai WHO ngu ai mungkan hkamja dap kaw na sawk sagawn da ai hku nga jang, anhte shinggyim masha marai mali kaw marai langai gaw galoi mung ndai myit ningma nga ai wa rai taw chye ai da. Anhte marai mali rau hpawng de nga ai nga jang, dai kaw marai langai gaw myit ningma lu ai wa, myit ningma lu ai hte sak hkrung nga ai lam ni re ai da. Myit ningma lu ai ngu gaw kaning re ta nga, mayat sha tsun lai wa sai zawn zawn, nta masha ni shada jahkrit ai ni, ga shadawn madu wa tsa lu wa na, nhtu hte kahtam na zawn rai wa ai ni, madu jan gaw madu wa hpe, ma ni hpe ga amyu myu nga, n pyaw n ngawn nga ni tsun ai ni, mayat na zawn rai, nang hpe sat kau na, na lagaw dup daw ya na, ngu ai zawn re ni, nang hpe shat n jaw sha ai nga ni, ndai hku re hkam sha ai nkau mi matu gaw hpa n byin ai rai tim, nkau mi a matu gaw shanhte myit hta grai nan kaji karen hkrum ai, shanhte dang sha hkrum ai, yawn hkyen hkrum ai, mara lu dum ai, ndai zawn zawn re byin ai majaw, shanhte gaw myit ningma lu wa ai. Myit ningma lu jang, masha gaw myit ana bai lu wa chye ai. Masha marai shi hta marai mi gaw myit ningma lu kaw na, myit ana de gale mat wa ai lam ni nga ai. America kaw masha ni research galaw da hku nga jang, marai manga kaw marai langai mi gaw myit ana hte asak hkrung nga ra ai, nga na anhte chye lu ai. Dai majaw, ndai anhte a shani shagu na sak hkrung lam hta e, kaba wa ten rai timung, naw kaji nga ten rai tim, shinggan e bungli, magam bungli galaw ai lam hta rai timung, anhte gaw hkrum hkra ai, shani shagu na sak hkrung lam hta hkrum hkra ai a majaw, anhte myit ningma ni lu ga, lu nga na ga ai. Dai zawn re re majaw, nta dinghku kata kaw gaw, shada myit ningma ni hpe bai si shamai hkat ai shara mung tai ra ai. Dai majaw gaw, anhte dum nta kaw manang wa hpe i, shi a hkam sha ai lam ni hpe madat ya ai, hpaji jaw ai lam ni, ndai hku galaw ra ai lam re ai. Karai Kasang gaw shi nan sagu rem ai Karai Kasang re hte maren, dai ni anhte shinggyim masha ni hpe mung, sagu hte bung ai dum nta masha ni hpe e, tsawm sha hkam ja hkra rem bau na matu, lit ap da sai re majaw, ndai dum nta masha Hkristan dinghku hta anhte yawng hkra myit masin hkumhkrang hkam ja hkra mung jawm shakut ga, ngu n-gun jaw mayu ai. Dai ni na mungga hpe e hpungdim hku nna gaw, anhte Hkristan dinghku ngu ai hta, shada kahkyin gumdin, tsawra rai na, makam masham lam hta, arawn asam lam hta, hkumhkrang myit masin hkam ja lam ni yawng hkra hta shakut shaja ga, Hkristan dinghku hta kahkyin gumdin ai lam n nga rai sa nga jang, tinang a dum nta masha ni sha n-ga, makau grup yin hte mungdan ting hten za wa lu ai ni hpe mung dum ga, kanu yan kawa lit gaw grai kaba ai, anhte kanu yan kawa chye, kanu kawa chye tai na matu mung ahkyak ai, Karai Kasang jaw da ai kashu kasha ni hpe e atsawm sha woi bau kaba ga, Hkristan dinghku hta makam masham nli tum hpe gat hkai nna, dai nli tum galu kaba wa hkra mung jawm shakut ga, ndai Hkristan makam masham hte shanhte asak hkrung ai rai yang, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka na, mai kaja ai asak hkrung lam hta galu kaba wa lu na matu jawm shakut ga. Anhte kashu kasha ni hpe Hkristan arawn asam hte e asak hkrung hkra mung, shanhte a lam hta e Hkristan arawn asam jawm sharin ya ga, hpang jahtum hku na gaw dum nta hta e myit ningma hpe tsi ya ai shara, anhte dum nta masha ni yawng hkra myit masin wenyi hkam kaja ai shara rai hkra jawm shakut ga, ngu na ndai hte mi hte mungga hte e n-gun jaw let, hpungdim nngai. Yawng ngwi pyaw ai Hkristan dinghku hta kaba wa lu mu ga law. Chyeju kaba sai.